Oke teman-teman, ini saya mau perbaikan bel. Ini nggak bisa bunyi ya teman-teman. Ini biasanya langsung bunyi teman-teman. Nggak bunyi. Bunyi sama sekali teman-teman ya. Ini saya coba pakai kabel ya di sini ya. Oke, ini udah tak kasih mana? Ini udah tak kasih kabel teman-teman. Ya. Kita kasih kabel. Oke. Ini yang warna coklat ini. Kita kasih kabel. Ini ada plat di sini ya teman-teman ya, kelihatannya plat ini ya teman-teman ya. Ini mau tak tutul ya, bunyi apa nih? Nah, bunyi ya. Coba saya matikan dulu mesinnya. Mati ya mesinnya. Nah, mati. Coba saya tutul. Nah, berarti di sini tuh kotor teman-teman. Kotor kan ya? Oke, ini kotor. Ini coba saya lepas. Loh, lugur cepet temen-temen. Kupil gua apa nih kupil ini. Oke sih teman-teman. Ini nggak bisa bunyi. Nah berarti ini kotor ini ya. Nah, ini harus dibongkar ya. Bongkar pakai kunci berapa ini? Tak taruh sini dulu. Ini udah lama ya, udah berkarat teman-teman ya. Oh sampai gini teman, kayak ini. Mau itu kan di tayangan koyok ini teman-teman. Oke teman-teman, yang ini kita bersihkan ya teman-teman. Ini sudah saya bersihkan. Yang di plat ini kita bersihkan. Ini juga bisa bersihkan. Lalu kita tempelin gini. Sebenarnya ini ada bautnya teman-teman. Nah ini kita coba ya. Nah ini kan. Nah kan sudah kan. Ya yang ini, yang depan. Nah teman-teman sudah. Ini perlu dibaut ya dalamnya itu. Oke teman-teman, gitu ya teman-teman ya, video singkat ini. Maaf tadi nggak saya sempat video yang gosok-gosok tadi. Intinya cuma gosok-gosokin aja lah teman-teman di belakang ini yang tadi saya sampaikan ya. Nah ini nanti kita luruskan kembali antara ban sama setirnya, ini kita luruskan kembali teman-teman. Oke sebentar, ini kayaknya terbalik teman-teman. Kunci apa ini? Kunci torsi ya mungkin ya. Oke teman-teman, kita aja video ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.